Hola una vez más, bienvenidos al curso de Unity 3D. En esta sesión voy a procurar ya terminar con este curso. Nos toca implementar lo que es el sonido de nuestro videojuego. Ahorita ya está funcionando perfectamente, pero van a ver ahorita cómo el sonido le da mucha vida al videojuego. Entonces vamos a ello, a comenzar. Para esto, en el proyecto que ya habíamos importado, en todas estas carpetas también viene una que se llama audio, ¿sale? Entonces vamos a estar ocupando este audio que ya viene del proyecto que importamos. Primero que nada necesitamos ponerle una música de fondo. Para esto yo necesito que esa música de fondo inicie cada vez que el juego inicie también. Entonces se lo voy a agregar en este caso a la cámara. Para esto necesito agregarle un componente de audio y un audio source, ¿sale? Entonces con este audio source yo voy a usar este music background y lo voy a arrastrar aquí al audio clip. Entonces ahora lo que necesito es configurar esto, play on awake. Esto quiere decir que se va a reproducir una vez que se inicie la cámara, o sea, cuando le demos iniciar juego, se va a iniciar la música. Y también nos interesa que no solo se reproduzca una vez, sino que sea un loop, se esté repitiendo y repitiendo y repitiendo. Entonces vamos a probarlo para ver cómo se escucha. ¿Vieron? Entonces, como podemos ver, ya tiene música de fondo. Ahora podemos bajarle un poquito el volumen, así. Ok, lo segundo que necesitamos hacer es darle sonido a nuestros disparos, ¿sale? Entonces, para darle sonido a nuestros disparos necesitamos también a nuestro objeto player, le vamos a agregar un componente de audio. Aquí, agregar componente, audio, audio source. Ok, ahora nuestros disparos van a ser, déjenme ver, creo que es este. Sí, va a ser ese. Entonces regresamos aquí y simplemente tenemos que arrastrar esto a nuestro audio source. Pero a diferencia de nuestra música de fondo, aquí no queremos que se reproduzca cuando iniciamos el juego. Entonces vamos a desmarcar esa opción y ahora tenemos que regresar a MonoDevelop, a nuestro script de player. Ok, aquí, y aquí en esta parte donde está evaluando la condición de cada vez que nosotros apretamos la barra espaciadora para disparar, entonces aquí yo necesito poner audio punto play, ¿sale? Y con eso guardamos con control S, regresamos aquí a Unity y vamos a probarlo una vez más. Ok, ok, ¿vieron cómo va mejorando? Ahora lo que necesitamos es agregarle sonido a nuestras explosiones. Perdón. Para esto vamos a acá a nuestra carpeta de assets, prefabs, y a nuestras dos explosiones les vamos a agregar sonidos, ¿sale? Entonces cada que se instancie la explosión también se va a escuchar un sonido. Seleccionamos esta, la del enemigo, y ahora vamos aquí al audio. Ok, en el audio voy a escoger este y lo soltamos. Ahí está.
Entonces aquí sí requiero que se reproduzca cuando sea instanciado mi prefab, por eso lo dejo ahí igual, ¿sale? Ahora regreso aquí a mi prefab y selecciono la explosión del player, y lo mismo regreso aquí a la carpeta de audio, y ahora en la explosión del player voy a arrastrar ese componente. Entonces lo arrastro y listo. Igual lo dejamos configurado y con esto ya quedaría lo que es el sonido. Vamos a probarlo y vean cómo mejora realmente nuestro gameplay con el sonido. ¿Vieron? Entonces ya está quedando bastante bien. Bueno, vamos a ver si nos alcanza un poquito el tiempo. Muy bien, entonces ya que tenemos nuestro gameplay con sonido, que ya está todo funcionando perfectamente, entonces lo que resta hacer quizá es implementar un poco lo que es la interfaz del usuario. Vamos a poner lo que es una barra de vida, por ejemplo, aquí, y un score de este lado. Entonces es lo que vamos a hacer ahorita. Para eso necesitamos y es importante de hecho el que tengas la versión 4.6 de Unity. Si no tienes esa o no descargaste esa, te invito a que te fijes en el primer video de este curso. Ahí se indicó cómo descargar esa versión, porque esta versión implementa una nueva forma para crear lo que es user interface, y es necesario que tengas esa versión porque si no, no vas a poder seguir este tutorial, ¿ok? Entonces, si no tienes esa versión, pásate por el primer video de este curso para que puedas descargar. Ok, ya teniendo en cuenta esto, nos vamos a crear lo que es user interface. Para esto tenemos que, primero vamos a estar aquí en nuestro player, vamos a presionar aquí donde dice 2D, vamos a cambiar al modo 2D, ok, y ahora aquí en la jerarquía vamos a crear. Esta opción únicamente viene en lo que es Unity 4.6, entonces vamos a seleccionar UI y creamos un canvas, ok, entonces básicamente el canvas es esto de acá. Se crea un cuadro enorme que viene siendo la representación de nuestra pantalla, ok. Entonces cada elemento que nosotros integremos en este canvas se va a ver reflejado en los objetos que se van a ver a través de la pantalla, ok. Entonces, para agregar lo que es una barra de vida, pues necesitamos lo que es una slider. Vamos a seleccionar canvas, vamos a ponerle aquí clic derecho, UI y un slider, ok, ahí está. Ahora vamos a cambiarle el color, vamos a ponerle uno más interesante, así, cerramos. Vamos a modificar su valor máximo, vamos a ponerle aquí un 100 y modificamos su valor por defecto a 100. Ahora el slider cuenta con dos elementos, el fill area, que viene siendo la barra de color, y el handle. El handle es este cuadrito, no sé si lo alcancen a ver, este cuadrito de aquí, que es el que nos permite recorrer sus valores, ¿sale? Este de aquí. Pero para efectos de este ejemplo, pues no necesitamos el handle porque solo queremos una barra de vida. Entonces vamos a eliminarlo, lo seleccionamos y presionamos suprimir, así. Ok, ya tenemos nuestro handle, nuestro slider, perdón, y ahora vamos a posicionarlo. Para posicionarlo vamos a presionar en este cuadro de aquí, y aquí aparecen las posiciones a donde podemos dejar este slider.
yo lo quiero que se ponga aquí en este lado de la pantalla, entonces necesito presionar Shift, Alt y este cuadro, y ya se me mueve por acá. Ok, entonces esto es importante porque el punto de pivote, que son estos triángulos de aquí, se va a ajustar si nuestra resolución de pantalla es más chica. De todos modos, se va a seguir viendo en la esquina nuestro elemento que acabamos de poner. Ok, entonces es importante. Bien, ya tenemos el slider. Ahora vamos a crear lo que es el texto para el score. Seleccionamos otra vez Canvas, clic derecho, UI y Text. Ahí está. Y vamos a cambiarle lo que es el tamaño. Vamos a ponerle un 40, está bien. El texto por defecto, pues vamos a ponerle aquí que diga score, los puntos, y vamos a cambiarle el color. Vamos a ponerle por ejemplo, y seleccionamos este checkbox para que aparezca lo que es la letra, y ya. Ahora vamos a posicionarlo de este lado de la pantalla. Seleccionamos aquí lo que es el cuadro, presionamos Shift Alt y presionamos este cuadro y se va para acá. Algo importante, si ustedes no quieren implementar este tipo de letra, pues que es un tanto común, ustedes pueden bajar de sitios de internet cualquier tipo de letra que gusten y implementarla. Simplemente tendrían que hacer aquí en su carpeta de assets un nuevo folder y ahí meter todas las fuentes que quieran utilizar en su proyecto. También es importante que estas fuentes sean open source para que no tengan problemas de derechos de autor y cosas por el estilo, ¿sale? Y ya nada más es cuestión, ya que tengan importada su carpeta con fuentes, darle aquí en este puntito y aquí les van a aparecer, ¿sale? En este caso pues yo la voy a dejar con la que tiene por defecto Unity. Y bueno, ahí está. Ahora lo que voy a hacer ahorita es modificar el script del player para que el slider sea afectado cada vez que un asteroide me golpea, ¿sale? Entonces vamos a ingresar al player move y aquí en este script vamos a modificar lo siguiente. Primero necesito importar lo que es el sistema de UI, ¿sale? Entonces pongo import unityengine.ui.com. ok, ahora necesito crear una variable que va a ser el daño que me va a hacer el asteroide cada vez que me golpee. Entonces voy a ponerle aquí damage y va a ser de tipo entero y va a ser un daño de 35. Y voy a crear otra variable que va a ser mi barra de vida. Entonces le voy a poner life bar y va a ser del tipo UI.slider. ok, entonces ya nada más es cuestión de aquí en lo que es el on trigger enter, o sea, donde cada vez que yo colisiono con el enemigo, implementar el daño. Entonces voy a poner lifebar.value va a ser igual, va a ser menos igual a el daño. Entonces me voy a restar 35 de daño y le voy a poner aquí damage. Y ahora voy a crear una condición para que cuando mi barra de vida llegue a 0, entonces ahora sí se destruya mi nave. Entonces voy a ponerle aquí if lifebar.value es menor o igual a 0, entonces que se destruya todo, ¿sale? Listo, guardamos con control S
y vamos a testear esto para ver que está funcionando. Pero antes de eso, vamos a seleccionar aquí el player. Entonces aquí en nuestro script se generó una variable nueva que se llama LifeBar y es del tipo slider. Entonces lo único que tengo que hacer es arrastrar el slider del canvas, ¿sale? Este mero, y lo voy a arrastrar al player. Entonces lo selecciono, tomo este slider y lo arrastro. Ahí está. Entonces vamos a probarlo ahora sí. ¿Y vieron? Ahí está aplicándose el daño a mi barra. Chequenlo aquí. Entonces, cada que golpeo se baja y se destruye. Perfecto. Ahora lo que hace falta es implementar lo que es el score. Para esto necesito crear un nuevo script. JavaScript, le voy a poner score. Ingreso a él. Y igual voy a aquí a poner import Unity Engine .ui y voy a crear dos variables. La primera va a ser current score, que es la inicialización de mi score. Lo voy a poner aquí entero y va a ser igual a 0. El siguiente va a ser una variable del tipo texto. Entonces voy a poner aquí score del tipo UI.text. Y nada más acá en el update voy a estar actualizando mi score de esta manera. Score.text va a ser igual a score, dos puntos, espacio, el más, que en este caso es con concatenación de mi variable. Entonces le voy a poner aquí current score, punto y coma. Sale. Eso es todo lo que necesito en este script. Voy a guardarlo con control S. Y ahora ocupo modificar la puntuación cada vez que yo destruya a un asteroide, a un enemigo en este caso. Entonces para eso voy a abrir el script de enemigo. Ok. Y ya que lo tengo aquí abierto, igual voy a importar Unity Engine UI. Aquí tengo lo que es mi variable de puntaje. Cada vez que yo destruya se me va a sumar 35 puntos, por eso se llama score apply. Y ahora necesito crear una instancia de mi script score para poderlo usar en este script. Entonces voy a ponerle aquí var mi score y va a ser del tipo o de score. Entonces con eso estoy creando una instancia de este script. Hagan de cuenta que cada uno de los scripts que yo genero en Unity en realidad es un objeto y yo puedo crear instancias de objetos en cualquier script. ¿Ok? Entonces es lo que estoy haciendo, estoy creando un objeto que tiene las propiedades de este script. ¿Sale? Entonces ahora para que realmente pueda acceder a la variable que quiero, necesito poner lo siguiente en esta variable: public static var. Entonces con esto le digo que esta va a ser pública y va a poder ser accesible a cualquier script que yo quiera, ¿sale? Mediante esta directriz. Ahora lo que sigue simplemente es aplicar lo que es el score. Aquí lo tengo comentado. Entonces va a ser mi score punto. Este punto significa acceso a un dato miembro de este objeto, que en este caso es current score. Entonces va a ser cada vez que yo destruya con la bala a un asteroide, el score, el current score va a ser incrementado con el puntaje de score apply, ¿sale? 35.
Ok, entonces ya con esto quedaría también implementado lo que es el Score. Vamos a guardar las dos scripts, vamos a poner control S y control S. Ok, regresamos aquí a Unity y vamos a probarlo. Pero antes aquí en el canvas tengo que agregar este score aquí, ¿sale? Y me está pidiendo un objeto de tipo texto, mi score, que obviamente es este. Entonces lo voy a jalar de aquí, ¿vale? Lo arrastro y lo pongo. Y ahí está. Ya con esto queda implementado. Vamos a probarlo. Y ya está funcionando. Y listo. Básicamente esta es una implementación sencilla de lo que es el User Interface. Ya es cuestión de que ustedes pues, le metan un poco de su creatividad, quizá para agregar una imagen o qué sé yo. Todas esas bondades pues vienen aquí en el UI, button, text, image, así, en fin. Ya sería cuestión de que ustedes lo investigaran. Ya nada más por último, si quieren exportar su proyecto, es de la siguiente manera. Nos vamos a ir aquí a File y en Build Settings. Aquí yo ya tengo agregada mi escena, pero en caso de que no les aparezca esto, nada más denle clic aquí en Add Current y les va a aparecer la escena que grabamos desde un principio, que es esta de acá. Pueden elegir la plataforma en la que quieren publicar su videojuego. En este caso puede ser Windows Phone, Windows Store, Android, iOS. Yo escogí lo que es PC. Seleccionan la arquitectura, yo la escogí 32 y 64 y simplemente le damos aquí en Build. Aquí yo ya lo había hecho anteriormente, entonces voy a borrar ¿sale? Y vamos a ponerle un nombre a nuestro archivo ejecutable. Vamos a ponerle, por ejemplo, Space Shooter y le damos guardar. Entonces nos va a generar un archivo ejecutable. Ahí se están compilando nuestros scripts, integrando nuestros assets, y cuando termine ahí está el proyecto. Este archivo ejecutable ustedes se lo pueden pasar a sus amigos para que prueben su juego. Nada más es cuestión de darle doble clic. Nos aparece una ventana de configuración. Aquí puedes configurar la calidad de los gráficos, incluso los botones, configurarlos, ¿sale? Y vamos a ponerle aquí en play. Y bueno, ya tendrían su primer videojuego desarrollado para PC. Este archivo ejecutable lo pueden compartir a sus amigos y bueno, divertirse un rato, ¿no? Espero que te haya servido este curso. Esto sería todo. Igual espero que te haya servido para que le pierdas el miedo a lo que es Unity, porque pues en un principio de cuentas, si tú ves esta interfaz así grande, pues no sabes ni por dónde moverte, ¿no? Y la intención de este curso era precisamente eso, que le perdieras el miedo a la interfaz, que supieras para qué son las cosas y cómo se puede ir integrando todo paso a paso para que tú puedas crear un proyecto. Ojalá que así haya sido, que lo hayas disfrutado, que te haya gustado. Igualmente te invito a que pases a mi canal de YouTube. Lo voy a dejar por aquí abajo en la descripción. Y en la descripción también, perdón. Y igual ahí tengo otros tutoriales sobre Unity. Pienso seguir publicando un poco más. Y pues te invito que si así lo deseas, pues te des una vuelta, te lo agradecería mucho. También por otro lado, agradezco al canal de David por haberme dado la oportunidad de participar con este curso. Y bueno,
También suscríbanse a su canal para que sigan al pendiente del contenido que él va subiendo día con día, ¿ok? Pues nada más que agregar, muchas gracias por su tiempo y nos estamos viendo hasta la próxima. Cuídense, chao.